Nah, pacak dak kamu mak ini? Terus dibalik mak ini. Nah, bisa dak? Hahaha, idak pacak. Iya, eh, susah nian. Cak mano triknyo biar lancar? Caronyo mak ini. Pertamo, biasoke dulu mukul. Nah, yang kiri. Ini cuma butuh fokus. Kanannyo digesek. Cak itu terus. Kagek dibalik. Nah, cak mano, bisa dak? Nah, bisa aku. Aku jugo bisa, Bah. Oi, Del, cak ini nah. Ai, ngapo aku dak bisa, eh? Ha, terus sih, Del. Lamo-lamo bisa. Apo-apoan cak itu? Cak ini nah, bisa dak kamu? Wah, Apek keren nian. Iyo, pecak suaro borong. Ajari Apek. Cemen, cuma cak itu be suaronyo. Kau bisa lebih nyaring lagi dak? Nyaring? Semak itulah bunyinyo. Cupu. Cak ini nah, Pek. Wow, nyaring nian. Wow, hebatnyo anak Madon. Wow, the master.